Warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia nih tamu yang kita tunggu-tunggu dari beduk subuh. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Bang jambu klutuk dari Pasar Minggu, warnanya merah udah pasti matang. Hati dak dikduk lama menunggu. Saya khawatir abang beserta rombongan kagak jadi datang. Abang bisa aja. Masa saya beserta rombongan kagak jadi datang, Bang? Abang kayak nggak tahu aja, Bang. Kenapa, Bang? Lama kalau udah kena dadan lame, Bang. Iya benar juga sih. Kalau rombongan kagak jadi datang, terpaksa Bang, dia yang mau duduk. Waduh. Daripada kagak ada pengantin lagi kan dia mau jadi pengantin lagi, Bang. Nggak bisa begitu, Bang. Bang beli paye, beli yang matang, banyak tersisa pada kejemur. Iya, Bang. Kalau saya beserta rombongan kagak jadi datang, bisa-bisa Bang Andi yang ganteng nyebur ke sumur lah. Bisa begitu, Bang? Bisa, Bang, karena cinta Bang Andi cinta mati. Bang dari Jakarta ke Cimelati naik gunung udah pasti susah. Iya, Bang. Cintanya Bang Andi cinta mati, bagaikan cinta si Pitung dan Siti Aisyah. Jadi gimana, Bang? Udah boleh masuk nih, Bang? Ntar dulu, Bang. Abang baru aja sampai, belum ada 5 menit, udah mau main masuk aja. Romannya abang buru-buru aja nih. Jangan-jangan abang kali yang mau nikah lagi nih. Wah, yang bener aja, Bang. Saya ini udah kawin, mana mungkin saya nikah lagi, Bang? Nggak bisa bicara begitu, Bang. Yang namanya cinta mau mungkin-mungkin aja. Lagian asal tahu nih, Bang. Bang beli tepung-tepung terigu, bikin kue cincin buat dibagi-bagi. Biasanya kan orang kampung nih modelan abang suka belagu. Udah miskin, mau kawin lagi. Abang pakai ngomong soal kawin lagi. Jangan ngomong begitu, Bang. Ini di belakang ada bini saya. Kalau dia tahu bisa runyam urusan, Bang. Dah, tampang doang jaware, romannya takut sama bini. Istri nih, Bang. Istri apaan? Kata suami takut istri. Dah, lu kalau ngomong kadang-kadang suka bener. Emang lu takut, Bang, sama bini, Bang? Kagak, Bang. Saya sekarang hormatin aja, Bang. Ya saya kasih tahu deh, Bang. Apa, Emang jalan kaki ke Taman Mini dari rumah bawa kue donat. Kalau kita orang laki amat takut sama bini, percuma, Bang, dulu kita disunat. Bang bisa aja. Bang Cikini jauh dari Cilegon pakai kain pergi ke Kuitang. Iya. Kalau tahu bini bakal ribut karena mas kawin saya masih ngutang. Ya ini dia nih yang bikin dia takut sama bini, ternyata mas kawinnya masih ngutang ya. Udah kayak kredit motor, Bang. Tapi udah lunas belum nih? Alhamdulillah udah, Bang. Syukur deh kalau emang udah lunas nih, Bang. Tadi abang bilang nih bukan buat abang nih, jadi buat siapa sih sebenarnya nih, Bang? Keponakan saya, Bang, Bang Andi nih. Wih, jadi ini yang namanya Bang Andi, Bang? Iya, Bang, kenapa, Bang? Nggak salah, Bang. Ternyata ganteng juga, Bang. Ya jelas ganteng, Bang. Bang nasi belum mateng namanya Aran. Kalau dimakan perut bisa sakit. Salah sendiri, Bang Bang. Andi ganteng kayak bintang sinetron. Ame Raffi Ahmad beda-beda dikit. Romannya bintang sinetron nih. Jadi gimana, Bang? Lalu lu, Bang. Bang, tukang sekuteng lewat kuburan, pulang ke rumah takut sama hantu. Wajah ganteng kagak jadi ukuran, belum tentu diterima jadi calon menantu. Jadi abang tolak nih. Bukan saya tolak. Jadi abang kagak kasih. Bukan saya kagak kasih juga, Bang. Tolak kagak, kasih kagak. Maksudnya apa ini, Bang? Maksudnya begini. Bang naik kereta pergi ke Bekasi, beli pepaya di bawahnya berat. Kalau abang minta udah pasti saya kasih, tapi penuhin dulu. Bapak Nardo punya syarat. Oh, jadi ada syarat, ya, Bang? Jelas ada, Bang. Emangnya koran bekas ya Pak Nardo ya? Main kasih sembarangan, nggak bisa, enak aja. Ada, Bang. Bang Cikanjur rumahnya Gus Dur dulunya tempat jin buang anak. Udah terlanjur saya kagak mundur. Kasih tahu syaratnya, Bang. Biar kita sama-sama enak. Abang pengen tahu syaratnya nih, Bang? Iyalah, Bang. Pengen tahu aja, pengen tahu banget. Oh, tahu banget sih, Ah, Bang. romannya kepo lo, Bang. Baik deh kalau pengen tahu syaratnya nih. Dengerin syaratnya nih, Bang. Iya, Bang. Ya dengerin, Bang. Stop. Kenapa? Emang lo tahu syaratnya? Oh, nencingnya nih. Oh, ayo, tahu syaratnya berarti ya. Kasih tahu syaratnya biar dia tahu. Pasang kuping bebe nih, Bang, syarat dari Iya, Bang. Bang. Bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Bapak Sunardo cari menantu kagak pandang harta, Bang. Asal rajin sembahyang, punya banyak kontrakan. Waduh. Benar kan, Bang? Oh, yang bener. Mana, Bang? Mana lo bener punya banyak kontrakan mintanya. Wah, lu. Lu gak bener aja lu. Oh, kalau kontrakannya sih nggak jamin, Ah, Bang. iya, Bang, maaf, Bang. Kalau sholatnya insya Allah deh, Bang, saya jamin, Dia Bang. mikirin susu anaknya si Pampang belum kebeli. Waduh, Abang bawa jawari yang stres. Jadi Iya, Bang, gimana nih, Eh, Bang? bener begini, Bang. Eh, Bang, dari rumah mau ke taman, rumah terkunci, kagak bisa keluar. Syarat yang pertama memang selesai iman, harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Emang, Bang, kita kalau cari calon menantu agama di atas agama segala-galanya, Bang. Kita emang kudu begitu, Bang. Yang namanya orang Betawi agama nomor satu, karena ini menyangkut dunia akhirat. Eh, Bang, buah duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih, beda suku boleh kita timbang-timbang, beda agama, maaf nih, Bang, ada toleransi. Jadi gimana, Bang? Main bola, main di taman. Bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang, kita seiman. Ah, kalau begitu Abang bersaudara banget harus saya terima, Bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gampang juga deh, Bang. Iya. Ayo, kita masuk deh, Bang. Masuk, masuk, masuk. Ayo kita masuk, Bang. Mau kemana, Bang? Kamu mau kemana? Nah, kan tadi Abang bilang kita udah diterima, Bang. Abang pasang kuping kan baru saya terima. Terus? Belum saya suruh kasih masuk. Oh, gitu. Lagi itu masih syarat yang pertama. Masih ada syarat yang kedua sama yang ketiga, Waduh, Bang. Bang, nih Bang Adi mau nikah, Bang, bukan mau nyari kerja. Persyaratnya banyak banget sih, Bang. Udah sebutin, Bang, syarat yang kedua, Ya, Bang. syarat ini yang kedua nih. Eh, Bapak pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga pergi ke taman mini. Bapak Menardo cari menantu yang bisa main pukulan biar dia bisa ngejaga kalau udah punya anak bini. Bang, kalau syaratnya itu Abang gak usah khawatir, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Jelas, Yang Bang. namanya orang Betawi, sejurus dua jurus, selangkah dua jelangkah, pasti punya mainan. Bang punya tani ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna ngaku jadi orang Betawi kalau belum bisa main pukul. Eh, Bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli bahan santan dipotongnya lurus. Kalau emang betul kata Abang, saya minta calon pengantin buka sejurus dua jurus. Nah, gimana? Kenapa lu, Bang? Pengantin? Kenapa? Yang bener aja, Bang. Pengantin udah rapi, udah bersih, suruh buka jurus. Bang, di mana-mana yang namanya pengantin udah pasti rapi, udah pasti bersih. Yang demek kan cuma Abang tuh. Ah, gue. Bang, pergi Pejaten jalannya lurus. Iya. Sampai rumah makan nasi rames. Nah, enak banget Kalau tuh. calon pengantin sampai buka jurus, saya kesian. Kenapa? Pertama, jadi lemes. Iya. Eh, gua nggak mau tahu tuh pengantin lemes apa kagak nih, Bang. Jadi siapa yang buka jurus? Bahaya, Bang. Abang, Iya. coba ada, Bang, siapa yang tahu permainannya? Eh, liatin, Bang, pakai mata. Kakak, pakai kuping dong gua liatin tuh. Coba. Coba, lihat, Bang. Ya udah, jangan banyak, Bang. Mau nyontek nih, Bang. Iya, kan ini mau nyontek lagi. Eh, gua nggak sangka ternyata jurusnya hebat juga nih. Harus kita bilang hebat. Bang, makan soto babat. Baru setengah matang dimakan keras. Eh. Baru segitu bilang hebat. Kamu belajar atau ke rumah bawa beras. Ya, belajar silat kudu bawa beras. Beras lagi import, Bang, mahal, Bang. Beras raskin mau loh. Eh, lagi aja kan ke kepala dulu, kan baru kulitnya. Yang saya minta isinya, Bang. Oh, jadi Abang mau tahu isinya? Dia pengen tahu isinya, Bang, beli Bang. jamu dibawa pulang, jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa ngilang. Syaratnya kalau lagi mati lampu. Ya, anak bocah juga bisa, Bang, kalau mati lampu, Bang. Gimana, Bang? Jadi masih ada syarat apa lagi nih, kan, Bang? Eh, masih, Bang. Lu pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau Abang bisa bikin, saya punya jaware palang pintu. Nah, pengantin yang datang, saya persilakan masuk. Oh, saya mesti berkelahi dulu, Eh, Bang. kudu berkelahi, Bang. Usah berkelahi deh, Bang. Kita damai aja, damai itu indah, Bang. Ya bukan begitu, Bang. Jangan kata nyambut pengantin, nyambut gubernur aja, presiden sekalipun kalau ada acara kayak begini, Bang, budaya Betawi kudu buka palang pintu, Bang. Eh, Bang, buaya mencari makan melati di hari pagi. Budaya Betawi kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Jadi saya mesti berubah palang pintu Abang dulu nih. Kudu, Bang. Tapi Abang mesti tahu nih, Bang. Kenapa? Jangankan palang pintu Abang nih, palang pintu rel kereta aja kemarin saya geragotin, Bang. Abang jawara apa codot, Bang? Jadi mana jawara palang pintu Abang yang mesti saya rubuhin dulu? Eh, ini jelas. Romi, maju, Mi. Ayo, Bang, jawara, Bang. Oh, ini, Bang, jawara Abang. Ya, kenapa, Bang? Saya pikir kuda tukang delman, Bang. Saudara. banget aja kalau ngomong. Lo gak tahu siapa gue, Bang? Siapa emang? Emang naik perahu nyari buaya yang ketemu ikan mujair. Lo belum tahu siapa saya. Saya punya ilmu bisa jalan di atas air. Di atas air kagak kelelep, Bang. Kagak kelelep, Bang. Saking hebatnya, Bang. Airnya cetek. Astagfirullahaladzim. Pikir sih bener. Lagi pakai ngeledek segala. Jadi mari jawara Abang nih. Nah, ini, Bang, jawaranya, Bang. Oh, jadi ini jawara Abang. Iya. Pakai ngebully gue jawaranya. Unik. Ya. Unik gimana, Bang? Bang, dulu rawe tempat angker. Sekarang rawe tempat pemancingan. Abang kalau berjawar yang keker, jangan jawar yang cacingan. Waduh, lu dibilang cacing. Bukan cacingnya bau gak lu? Bang, dia bukan cacingan, Bang. Dia habis sakit, habis tipes, Bang. Lagian Abang kagak tahu deh, Bang. Dia, Bang, kalau dibuka baju dia, Bang, banyak jahitan nih, Bang. Banyak yang berkelahi, Bang. Habis operasi si butuh. Bang, lo manggil gue Mas Sopan. Bang, nama gue Ali Topan. Di kampung gue yang paling tampan. Lo manggil gue yang sopan. Ntar gue bungkus pakai kain kapan. Jadi lo mau lawan gue nih, Bang nih? Lah, jelas. Kalau gue nggak lawan, Bang, Bang Andi nggak jadi nikah. Eh, lo yakin bisa rubuhin gue? Lah, lo jangan lihat gue kecil. Baik, kalau gitu Bang, Bang, tanah Abang jalanan macet, beli kebaya dapet selendang, tampang lo aja udah kelihatan pucet, lawan gue apa lo menang? Bang, kenapa jalanin macet? Karena kanan kiri banyak pedagang. Emang tampang gue pucet, pedagang. Karena 3 hari belum makan orang. Sumanto lo, Bang ya. Bang, dengerin nih, Bang, di Monas ada binatang kancil, itu binatang lagi makan kuaci. Lo jaware badannya kecil, lo jaware apa kurcaci? Bang, lo jangan lihat kurcaci. Bang, di Monas emang ada kancil, itu kancil asal dari semua. Emang badan gua kecil, tapi bang, gua udah punya bini 2. Bang, tampang-tampang lo gua kagak yakin punya bini 2. Bang, jangan lihat tampangnya, Bang, kemampuannya. Nah, mana yang bini lo, Bang? Ada di belakang. Yang mana nih? Itu ada. Siapa namanya? Ria. Yang satu lagi? Juari ya? Muki Gile. Jadi, lo menantang gue nih? Ya jelas, Bang. Baik deh. Jadi lo udah mau marah nih, eh? Ah, jelas marah. Baik, Bang, burung gadu deh mati di sayap, dia pasti terbang kagak bisa tinggi. Kalau lo marah, gue udah siap. Ayo kita berkelahi sampai besok pagi. Buset dah. Bang, di atas ada gonggong, gonggong hitam jangan matiin. Lo jago, gue juga jago. Ayo deh, sekarang kita buktiin. Lawan deh, Bang. Ya, kasih masuk. Saya udah boleh masuk ya, Bang? Ntar dulu, Bang. Masih ada, Bang. Kencingnya, Bang. Oh iya, masih ada. Masih ada kencingnya, Bang. Pikir tukang cilok tadi, Bang. Ya, cilok. Kalau ngomong sekata-kata, emang apa kagak tahu, Bang? Kenapa? Di Jawa gini-gini terkenal. Siapa, Bang? Nih. Siapa? Bang, naik perahu di banjir kanal. Banyak ikan mujair yang pada mabok. Abang kagak tahu di Jawa terkenal. Kalau buang air kagak pernah cebok. Waduh. Abang aku ngeliatin kalau dia buang air, Bang. WC-nya di depan soalnya. Pintunya kebuka, jadi kelihatan. Mana yang mau lawanan? Nah, ini, Bang, tadi. Oh, ini. Jawara, Bang. Ente belum kemana ya? Bang, jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Badan gue kurus gak banyak yang naksir. No, ayo ting-ting aja minta kenalan. Ayo juling kali, Abang. Jadi lo makan gue? Ya jelas. Gue di sini ya. Bang, yang gede aja sekali rubuh. Apa lo lagi? Ya, iyalah. Ya, emang kemampuan ya. hilang. Itu kemampuan gue. Eh bang, pergi ke seberang memakai getek, gak ada getek kudu berenang. Eh dia ibu emang getek belas aja abang menang. Jago nih. Weh jelas jago di sini, bang. Lu nggak takut mati. Eh mati di tangan Allah, bang. Jadi bagaimana? Mau gue? Ya jelas, bang. Eh bang, tanganku jadi ada lima, ada jadi jempol, ada jari manis. Tantangan lo gue terima, lo kena jempol jangan nangis. Ayo bang. Ayo lawan lagi. Oke. Bang. Dia kayak cabai keriting ya berdua ya. Anak banget. Lagi dicari rumah bapaknya nih, berantem aja. Iya lo, mana lo, ah guling-guling lo, ya kan? Kagak jadi masuk lo, nah, kagak jadi mikir ya. Bang Andi, kalau siang jangan pakai lampu, karena ada cahaya matahari. Terus terang, ya udah nggak mampu. Bang Andi kan menikah, Bang Andi harus sendiri. Ternyata disuruh berantem. Gimana sih? Kan lo tadi bilang bang Adi udah ganteng, udah bersih. Masa suruh berkelahi tuh lo jawari? Bang, ayo udah kalah. Jawara nggak ada lagi. Bang Andi kan mau nikah. Jadi lawan. Ya nggak bisa begitu bang. Udah sekarang sini gue kasih ilmu deh, biar lo bisa ngalahin tuh jawari-jawari. Lu gitu gue ya. Jadi abang masih ilmu. Iya bang. Dari tadi ayo bang. Kan abang tadi belum kalah. Ikutin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. barik lana fima. Apa makan, Bang? Makan, Bang. Gue tahu dia belum makan, makanya gue kasih doa makan bang. Udah, lo lawan lagi tuh. Kemarin. Iya, gue yakin bang, abang pasti menang lah. Ayo deh, Bang. Bang Andi, doain ya. Iya, iya, dapat doa restu dari bang Andi. Lu udah dibayar, mendingan gua menang nih. Bang, dia bawa golek kamu bawa uyah bang. Itu bukannya golek, bang. Itu golok. Lagi pula itu bukan uya. Toya. Kalau uya mah RT 07, bang. Gimana sih, Bang? Udah sekarang deh gue kasih deh. Golok. Ya, biar bisa lo ngelawan tuh jawara-jawara. Jadi ayo lawan lagi deh. Lawan lagi, bang. Pas tadi bang kasih golek kenapa abang Iya. tinggal di sana? Ya abang kagak minta tadi. Udah lawan lagi, bang. Itu golek mainan. Golok ini apaan tuh? Kecil gitu golok. Lu kenapa Sama. lagi? Bang, lo bikin malu gue bayar kasih berapa? Kasih golek yang begini. Perasaan dari rumah nih golok bau panjang, bang. Gak tau sampai sini ngerucut ke badan lu, bang. Udah bang, sekarang lu lawan tuh pakai tangan kosong. Gue yakin lu bisa ngelawan tuh jawara-jawara. Jadi ayah harus lawan nih. Lawan lagi, bang. Tapi bang, ayah ada titip pesan nih bang. Oh, ceritanya lo ada wasiat, itu pesan. Ayah kalau kenapa-napa, tolong jagain anak istri ayah bang. Iya, gue jagain anak lo, gue sekolahin anak lo, ini lo gue kawinin. Wah, suwe lo. Anak lo lagi, udah lawan lagi tuh. Kawin. Bang Adi harus masuk nih. Lawan lagi bang. Usai di. Saya gak ada umur. Tolong bayarin pakai listrik saya. Kan tanggal 20 lu bayar listrik. Gawat. Jawara belum bayar listrik. Aduh, sampai bang saya juga belum bang. Bang, Jawara ya, abang udah pada rubuh deh bang. Apa sekarang saya bersetara mau udah boleh masuk nih bang? Nah, ini bang kalau emang begitu kenyataan bang. Tapi mah ada syarat lagi nih bang yang terakhir nih bang. Masih ada, Bang? Masih ada bang. Sebutin, Bang, Bang. lengkap deh bang. Bang rukun Islam ada 5. Yang kedua dirikanlah sholat. Abang berserta rombongan udah pasti diterima. Tapi bawa dulu lebih sike atau selawat. Nah, deh bang. Kalau emang itu jadi persyaratan terakhir, biar Alhamdulillah bang kalau begitu. Bang beli buah borongan banyak yang busuk. Beli di pasar minggu buat arisan. Abang berserta rombongan dipersilakan masuk. Udah ditunggu sama calon keluarga desa. Alhamdulillah sebelumnya saya beserta rombongan ucapin terima kasih nih bang. Iya, Bang. Sama-sama, Bang. Tapi saya ada satu pesan nih bang. Kenapa bang? Pesan apa? Anjing pasung ada di dalam bang. Ada bang. Ada semur Tapi jengkol saya bukan ada. pesan yang itu bang. Kenapa? Apa, Saya Bang? ada satu pesan buat pengantin. Ah bang. Bang ikan patin di dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain pengantin berjodoh panjang. Amin. Dari dunia sampai akhirat. Amin. Dan kita doain juga bang biar pengantin dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jasa apabila dikasih keturunan, insya Allah dikasih keturunan yang soleh dan Amin. soleh. Boleh. Boleh masuk deh bang. Persilakan bang. Masuk.